Ase ekaunti ya Nyamira, anene mono ase ewodi ya Gesima ime y'ekaunti eyio, nigo aba nigo okoboria kwanya koba okoruegwa abanto kobwatera amasomo koboko ase ogosegeta abana babo, nonya nigo anyare kobakanekigwa ase omoiga bw'ogochengera rituko ria Jamhuri chinsemo chinyationi ewodi ya Gesima ase okoboria boigo kwanyare koba okoruegwa abanto koerikia ase omorobori bw'obogwenia o SHA buna agotomanyia omoriki oito Polycarp Okara. Kenya upendo kwa mabaraka tulipata kutoka uko. Serikali y'ense ya Kenya nigo yanyorerete obosibore bwaye korwa ase abakoloni erio gokinia ebirengo bi'obochenu, gokinia ebirengo bi'amasomo naboigo gokora omochando bw'oboriri. Ningependa kushukuru wale wote ambao waliandaa huu mkutano uweze kuwa hapa siku hii ya leo. Omoyega oyo iga o Jamhuri oyio okorekana koruga iga ase sub-county ya Masaba North ime y'ecounty ya Nyamira, nigo onyare koba ogokoragwa amo na Madam Stella Wanyera oyio ore omo DCC bwe esub-county eye iga. Abagambi bande korwa ase chinsemo echi iga amo nabobisa b'oborendi, na inche obekire na ase aya iga bonsi bagokera omorobori oyo iga ase chinsemo echi iga chia Nyatieno. Ili miji yetu ikuwe salama, tumalize pombe katika jamii, tumalize mihadarati katika jamii, ili tukue na vizazi vijavyo vinavyotumia akili. Kwa hivyo serikali inaheshimu mtoto, mlinde watoto wenu. Wamama, msije mkapotelea sokoni bila kujua mtoto ameamkaje na amelalaje. Na ni security inaanzia nyinyi. Nyinyi bila kupea sisi information hatutakuwa na kitu ya kuact. So tusaidiane hapo. Gokwana ekero ekio iga nigo abananchi bagenderere koba bagosemigwa, kwaniki buna nkobwatera bare chisemi koboko, echio chiranyare koba chigokonya abana babo ase amatuko are bosio. Don't mind peleka mtoto shule. Education can change a place. Kweli serikali imejitahidi na kwa wakati huu tayari tumeshapokea vitabu vya grade 10. Kwa hivyo tunachohitaji ni wanafunzi kuja shuleni vile mwaka ujao utaanza. Koreng'ana amo na Fredrick Nyaoncho ere omobisa bwe chisemi korwa ase sub-county ya Masaba North, nigo abwatokire abaibori obosemia igoro naki baranyore enchera y'ogosirwa ase chisemi. Ntobwate scholarship ekorokwa Elimu Scholarship. Hii scholarship inapeanwa na serikali. Baria bakorwa chinka chitenyareti pi, abana baria batigire na abaibori, escholarship eye ya Elimu nere ekobakonya. These forms nchire ofisi yane, inchuo gochakera Monday, pick those forms, abana aba bagokorerwa mpaka shopping. Na ase ensemo ya kebochenu nigo abanenchi korwa ase orogongo roria bagenderere koba bakoborigwa, kwenekia kwerikia ase omorweri bw'eserekari bw'obogwenia oyio obuya omanyekanete buna SHA, gento koreng'ana amo nabarabwo baborigwe gokora bo, erio bekonye chingaki bakorigia obogwenia ase chinyagitari ao ao. Kare erika kwanza kerabe problem hata sisi utatuiza tufuatilie hiyo problem iko wapi. Sasa we sema kwamba hiyo SHA ni mbaya, utajiandikisha, utaenda hospitali, utafanya chochote, we uko hapa nyumbani. Naomba kwa sababu tuna SHA inafanya kazi, tuweze kukuja pale tuhudumiwe na SHA pia iweze kuwashughulikia hao wenzangu hapa CHPs wako karibu na nyinyi, muweze kuwafika karibu waweze kuwarejesha. Na ase ensemo ya gesiasa omo MCA korwa ase orogongo roiga rwa Gesima ase erieta Atuti Nyameinwe nigo anyore chingaki chinkong'u chingaki atema koiraneria igoro naki amagenderero agenderere koba gakoratera ase orogongo roiga. I know, hata mimi najua katika hii kipindi hatujafanya kazi kwa wananchi yenye inapendeza. Nakubali. Egati y'abanasiasa abwo baikire nase aya iga bamerete ekerogo ekiya ki'obo MCA korwa ase eward eye iga amate nigo bagenderere koba bakomoboria Nyameinwe koenekia kobakorera abananchi amagenderero ase chingaki echi chitigarete Nonya tari bo, chikura chigocha, abanenchi bamoake isiko. Aye nomosani one, naende nomanyete abanto aba nabakorera iga, naende ngwakwana buya sana. Amaene gasi ere terakorekane. Inche tincheti gogosamburia lakini ase nonya naye noria. Bono tokogosaba naki amatuko aya atigaire, tafadhali okorere abananchi aba egasi. Wacha kutuchezea bwana, kama umepewa kazi fanya, kama ni hiyo gavana imbichi yeye, sisi tumalizane na yeye, kama ndio yeye awape hiyo pesa. Anyway, mimi sina maneno mengi hapa, ni kwetu. Kama kazi imeshindikana, toka, tutafanya hiyo kazi. Asante. Hatua sita ni kuchagua baba, baba wa county. Kama mkichagua baba wrong baba, sita bado itaendelea kila mahali. Eginkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Gatembe koruga egasi nseme chiga chia Nyatieno, eyio egotoka ime ya ward ya Gesima ecounty ya Nyamira inche igonkorokwa Polycarp. Okara.